Hello, okay guys, welcome back to my channel. Okay, guys, kisa lakhi kini ta nongu khape pe vini. Tati kisa na ayo ka meaning kam lai. Tati nongu shikimthi kisa ya lo mu kemu kati ini vetsü no nongu shikimthi kati subscribe shi kümsü, share shivetsü, like shivetsü lo, comment ipu na kati khaghi agholo kila kila apu lakhi panike. Apu lakhi kuma chimi ache panna ike agholo lakhi pana apu sasü atri yo panna. Ikela ti pana apu sasü atri yo keti apu ye itim ta itim shapi ke atri yem ta keti. Apu na apu le. Ipu atri ye ike kishi ye chenye na pi imru kena ikela ti. Ye ke apu na atri ishi ye chenye api na. Atuklo yellow shi thul kena. Kela ti apu na ti atri kaka shi kati yo ishi ye chenye api na yo kaka kela ki ti. Shei na popesi kati. Vek dawa kena kela ti. Ye atri kaka shi kela abaku kena o ipe abaku shaka na atri kumo pa aba shaka na. Khaghi ti, agholo kila kile tati. Timi lakhi cycle la kama ka kura acha bani. Kela ti pa repairing shine na ti. Repairing shima sa nyemu kati poisa ka. Kela ti timi tipau ita akho ghi kitla tomo panna. Kela ti repairing shima sa kela kama ka kura shiva kela. Cycle norong ila pin ni va kela kati. Repairing shima sava. Repairing shimo kela pe thalamo. Kela ti timi tipau akho kitla tomo kela ti. Cycle ado ke cycle. Cycle je pu. Ti cycle je pu pange. Rong ko khiso lai. Cycle la vene na cycle je pu ti. Rong ko khivena. Ipu ti akho kitla tomo ke lai. Ita ti rong ko khiso ku la ve mu vena khive panna. Khaghi ti ta agholo kila kila ti. Timi lakhi. Akhachi bo narikol bolo. Naril bolo. Iku naril pukanyina. Jala ampemne. Naril bolo iku naril puka keti. Kela ampemne thive banna. Ku ampemne thive puti. Kusha ni khatis bolo naril bolo ni khati puka nja pi ampemne thive puti shipikela ti. Ye kumo ke ne hil no Kohima lo leve che ki shortcut drange pi pe na. O khaghi ti ta agholo kila kila ti timi kini aksa kucho banna. Ikela ti. Ai kekhe ti shi kisa iba de shi anu va. Subscribe shi tsünva no shikimthi. Khe ta zükütün book momo kisa nu tsünva. Kümza alo ki shinva. Mata. Ne. Bye bye. See you guys. See you next video. Okay.